Пщыхьэщхьэ фӏыуэ къэзыгъэлъагъуэ Черкесск иджыпсту щыдгъэгъуэзэнущ республикэм и къэхъукъащӏэхэм. Хэку зауэ иныр щиубла июным и 92 къэралым щыгъуэмрэ фэеплъымрэ и махуэщи, ягу къыщагъэкӏыж цӏыху гъащӏэ мелуан бжыгъэу мафӏэсым хэкӏуэдахэм я фэеплъыр. Дыгъуасэ щыгъуэ пэкӏу щекӏуэкӏащ Черкесск дежи. Пщэдджыжьым Текӏуэныгъэм и паркым деж Щӏыхьым и мафӏащхьэм и пащхьэм щызэхаублащ пэкӏур. Абдежым къыщыпсэлъахэм таучэл яӏэу къыжаӏащ нобэ псэухэм мамырыгъэр хъумэныр я къалэн нэхъыщхьэу щытын зэрыхуейр, нобэрей гъащӏэм папщӏэ мелуан 120 я псэ зэратар гурылъу диӏэн зэрыхуейр. Ди ветеранхэм ӏуэхухэр якӏэлъызетхьэу, сабийхэр хэкупсэ дгъасэу, ди тхыдэм пщӏэ хуэтщӏу дыпсэун хуейщ, къыжаӏащ къэпсэлъахэм. Пэкӏум и деж къыщызэфӏахащ ди хэкуэгъу щӏалэу зауэм зи щхьэр зыгъэтӏылъа Безродный Илья и хьэдэкъупщхьэхэр гъэтӏылъыжыным. Ар хъыбарыншэу 1192 гъэм Краснодар крайм и Туапсе районым щыхэкӏуэдауэ щытати, иджы дыдэ Подвиг гупым Туапсе и гъунэгъуу сэлэт кхъэ лъахэ къатӏыжхэм къыщагъуэтыжащ. Апхуэдэу иджы хэкум и зы хъумакӏуэм и цӏэр къэунэхужащ. Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм узыншагъэр хъумэн ӏэнатӏэм и лэжьакӏуэхэм я махуэщӏэр ягъэлъэпӏащ. Абы хуэгъэза зэхуэсыр правительствэм и унэм щекӏуэкӏащ. Узыншагъэр хъумэнымкӏэ зыӏэрагъэхьа ехъулӏэныгъэхэмкӏэ къапэкӏуэу лэжьакӏуэ емышыж куэдым хуагъэфэщащ къэралым, республикэм и фэщыгъэцӏэ лъапӏэхэр. Правительствэм и зэхуэсыпӏэшхуэм щызу щӏэхуа къудейщ медицинэ къулыкъум и лэжьакӏуэхэу республикэм и куей, и къалэхэм я лӏыкӏуэу къызэхуэсахэр. Цӏыхубэ узыншагъэм кӏэлъыплъу ди хэгъуэгум щылажьэ псоми яхуэгъэза хъуэхъурэ фӏыщӏэрэ щыхуащӏ махуэт ар. Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэмрэ правительствэмрэ я администрацэм и унафэщӏ Салпагаров Эльдар республикэм и унафэщӏым къыбгъэдэкӏыу медицинэм и лэжьакӏуэ псоми гуапэу яхъуэхъуащ. Абы къыдэкӏуэу Салпагаров къыжиӏащ узыншагъэр хъумэн къулыкъум къыщыхъуа зэхъуэкӏыныгъэфӏхэр, апхуэдэу къыхигъэщащ сымаджэщхэр зэрызэрахьэр, къыжиӏащ ухуакӏуэхэм я лэжьыгъэхэр сабий къэхъуагъащӏэхэр здыщахъумэ, лъынтхуэ узыфэхэм яхуэгъэза купсэхэр, республикэм и сымаджэщ нэхъыщхьэр ену къэгъэщӏэрэщӏэжу зэрызэрахьэр. Республикэм щаутӏыпщащ къупщхьэ къутэным ныкъуэдыкъуэ хэхъухьхэм яхухэха купсэу тху. Зэпэщ мэхъу сабий сымаджэщхэр, онкологием хуэгъэза ӏэзапӏэхэр. Республикэм кӏуэ пэтми зыщеубгъур икӏи ӏэзапӏэхэм щыхапщэр цӏыху ӏэзэгъуэмкӏэ технологие лъагэхэр. Мыпхуэдэ зэхыхьэхэм щагъэлъапӏэ хабзэ икӏи я цӏэ къраӏуа лэжьакӏуэ пажэхэм. Урысей Федерацэм узыншагъэр щыхъумэнымкӏэ щӏыхь зиӏэ лэжьакӏуэ цӏэр къыфӏащащ республикэм и кардиоревматолог нэхъыщхьэ Барлаковэ Розэ. Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэныгъэм щӏыхь щызиӏэ лэжьакӏуэ хъуащ Гюсан Арсентий. Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ дохутыр фӏэщыгъэцӏэр къыфӏащащ Байрамкъул Кулистан, Барлаковэ Фатимэ, Бжуней Хьэлимэт, Казаченкэ Алексей, Мэкъуауэ Амин, Пат Евдокие сымэ, нэгъуэщӏхэми. Апхуэдэу медицинэм и лэжьакӏуэ зыбжанэм Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и правительствэм, парламентым, профсоюзхэм узыншагъэр хъумэнымкӏэ къабгъэдэкӏ щӏыхь тхылъхэр ӏэрылъхьэ къыхуащӏащ. Утыкум къихьэу къэпсэлъа псоми къыхагъэщащ ди дохутырхэми, адрей лэжьакӏуэ псоми гуапэныгъэрэ ӏэзагъэрэ къагъэлъагъуэу сымаджэхэм зэрапыкъуэкӏхэр, абы дэтхэнэ зыми гукъыдэжрэ насыпрэ къазэрыритыр. Щакӏуэ Мусалий, Динаевэ Аллэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Июним и 5-м адыгэ лъэпкъыр Черкесск деж гущӏыхьэ ӏуэхугъуэкӏэ щызэхыхьащ. Адыгэ тхакӏуэ гъэщӏэгъуэну, цӏыху дахэу, лэжьакӏуэшхуэу дунейм тета Туаршэн Аслъэн иужьрей гъуэгум трагъэхьэжащ. Сыт хуэдэ ныбжьым унэмысами, гъащӏэр ӏэфӏщ, ауэ лъэужь дахэ къэзгъэна цӏыхур щытхэкӏыжкӏэ, ар хэщӏыныгъэ тӏуащӏэу болъытэр. Аращ зауэ нэужьым псэукӏэр зэфӏэгъэувэжыным псэемыблэжу хуэлэжьа, лъэпкъ литературэм и зыужьыныгъэм зи лэжьыгъэшхуэ хэлъ Туаршы Аслъэн. Зыхуэпсэуамрэ зыхуэлэжьамрэ зэхэзыщӏа цӏыху куэд хуэфащэ пщӏэр хуащӏыжыну и пщӏантӏэм къыщӏызэхуэсар. Щыгъуэ пэкӏум хэтахэщ правительствэм къикӏа лӏыкӏуэхэр, Адыгэ Хасэм и лэжьакӏуэхэр, тхакӏуэхэр, къыдэлэжьахэр, и ныбжьэгъухэр, ӏыхьлыхэр. Езы Аслъэн и гуащӏэдэкӏ лэжьыгъэр илъэс пщыкӏуплӏым иту щӏидзат, илъэс пщыкӏух нэхъ мыхъуауэ къыхуагъэфэщат Хэку зауэ иным и зэманым хахуэу зэрылэжьам папщӏэ медалыр. 1392 гъэм Хьэбэз районым деж комсомолым и райкомым етӏуанэ секретарь мэхъу, илъэс докӏри япэ секретару ягъэув. Апхуэдиз ӏуэхум, апхуэдиз тхьэмадэу ущытауэ, апхуэдиз зэфӏэкӏ уиӏэу щытауэ, итӏаникӏ псалъэ ӏей къыпхужамыӏэжыныр ар куэд и уасэ. Абы къегъэлъагъуэ мы цӏыхум и дахагъэу щытар. Нобэ псоми, псоми ягу илъыр мыбы и дахагъэра. Сэ мы Аслъэн си дей къэкӏуауэ щыта национальнэ культурнэ автономие щызэдгъэпэщам щыгъуэ си дей къакӏуэри дызэпсалъэу щыта езы и творчествэми дытепсэлъыхьу, дэ дгъэзэкӏэн хуейхэми дытепсэлъыхьу, и гур зыхуэдзакъым дытепсэлъыхьу мис апхуэдэу дызэбгъэдэсауэ щыта куэдрэ икӏи дызэпсалъэти, апщыгъуэм згъэщӏагъуэт. Мы цӏыхум ишэчар ишэчауэ, мы цӏыхум игъэхъар игъэхъауэ, итӏани мыр мыпхуэдэ ныбжьым итрэ пэт къокӏуэри, лъэпкъым хуэгузавэ, лъэпкъым хуэлэжьэну пылъ, лъэпкъым и ӏуэхур зытетыр зэригъэцӏыхуну пылъ. Жысӏэу мис апхуэдэу згъэщӏагъуэу щыта, ауэ псом нэхърэ нэхъ хуабжьу згъэщӏагъуэтэр мыпхуэдэ зэфӏэкӏ зиӏа цӏыхум зы нэрыбгэм жиӏэу зэхэсхакъым мыр къысхуэбзэджа жоуэ. Итӏанэ щэн кӏыхь иӏэт, хуабжьу щэн кӏыхь иӏэт, гулъытэшхуэ иӏэт, цӏыхум гулъытэ яхуиӏэт, цӏыхум япылът. Цӏыхур зыхуэныкъуэр и гум илъыр къицӏыху жыпӏэу мис апхуэдэу цӏыху щабэу, цӏыху дахэу дунейм тета. 1100 гъэм Тӏуащим ищхьэ парт еджапӏэр къеух, кӏэщӏу абы иужь иту адыгэ газетым щылэжьэн щӏедзэр, а лъэхъэнэхэращ Аслъэн тхэным зыщритари. Япэу дунейм къытохьэ рассказхэмрэ повестхэмрэ зэрыт тхылъ цӏыкӏур. Иужькӏэ, 1743 гъэм Лӏыгъэр щагъэунэхум повестыр тхылъитӏ хъууэ къыдокӏ. А роман «Испытание мужества» жэуэ зыфӏищар лӏыгъэу адыгэм яхэлъыр зыгъэлъэгъуа лъэпкъым зэрахьа лӏыгъэр ящыгъупщэнукъым зэрылъэпкъыу. Алыхьым и ахърэтыр дахэ ищӏ, Алыхьым жэнэтым нигъэс, Алыхьым и нэфӏ къыщыхуэ ахърэтым и дей. Илъэс бжыгъэ куэдкӏэ парт лэжьыгъэм пэрыта Тӏуэрчы Аслъэн сыт хуэдэ ӏэнатӏэ имыӏыгъами и къалэмыр зэи зэригъэтӏылъэкӏакъым, 1792 гъэм къыдэкӏащ Сэтэнейр къэгъагъэмэ романыр. Ар 1792 гъэм урысыбзэкӏэ зэдзэкӏауи дунейм къытехьащ. Ахэм къакӏэлъыкӏуащ Нобэ е зэи романыр, Дыщэ бгырыпх повестыр, Псыкъелъэм и макъамэхэр зыфӏища романыр. Тӏуэрчы Аслъэн и ӏэдакъэщӏэкӏхэм хуэгъэзауэ ди тхакӏуэ нэхъ лъэрыхь дыдэхэм ящыщ Брат Хьэбас жиӏат. Зэмыфэгъуу зэхэлъ лэгъупыкъум уафэ къащхъуэр къызэригъэдахэм хуэдэу, Аслъэн и тхылъхэр ягъэбжьыфӏэр зи гъащӏэр зэхуэмыдэу гъэпса цӏыху хьэлэмэтхэм ятеухуа тхыгъэхэм. А псалъэхэм сыт пыбдзыжыфын, ауэ Аслъэн цӏыхугум къызэринар и тхыгъэ къудейхэмкӏэкъым, атӏэ и щэным гуапагъэр щытепщэт, и напэр къабзэт, хуабжьу лэжьыгъэкӏэ псыхьати, цӏыхугъэм и пэ зыри иригъэщтэкъым. Я ӏыхьлы ӏэулад къанэри Алыхь гъащӏэ яӏэху, я гъащӏэр дахэу, я сабийхэмкӏэ я щхьэ ирамыдзыхыу, я щхьэ ин ялъагъуу мы дунейм гу зэщызыхуэн солъэӏу, я Алыхь. Я Алыхь субхьанэ тэхьалэ, зы цӏыху щыӏэкъым гуэныхь къимылажьэу мы дунейм дей, хъуреягъэмкӏэ гуэныхьщи, Я Алыхь, и гуэныхь къилэжьар хуэгъэгъу. Уи пащхьэ щиувынум дей и анэм къызэрилъхуам хуэдэу гуэныхьыншэу гъэувыну солъэӏу, я Алыхь субхьанэ тэхьалэ. И лъэужь махуэ Алыхьым къытхуэгъанэ. Гъуэгу махуэ, гъуэгу махуэ тебгъэхьэну солъэӏу, я Алыхь субхьанэ тэхьалэ. Амин. Аӏузу биллахи мин шейтӏани рахим. Алхьэмдулиллах. الحمد لله رب العالمين. اغفر لنا وارحمنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا ولجميع إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله. Гъуэгу махуэ, Аслъэн, сыткӏи щапхъэ тхуэхъуу псэуа ди нэхъыжьыфӏ, уздэкӏуэж дунейм зы фӏы гуэр щыӏэхэмэ къыплърес, арат Тхьэшхуэм зэрелъэӏур, ар зыгъэкӏуэтэж дэтхэнэ зыри. Ещэр Муминат, Ещэр Алибек, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Текӏуэныгъэшхуэм ехъулӏэу къамыгъуэтыжа цӏэ щыӏэжын хуейкъым, жыхуиӏэ къыхуегъэджэныгъэм щӏэту мэлажьэ Мемориал бэдаущ зэгухьэныгъэм и интернет сайтыр. Аращи, къагъуэтыжхэр кӏуэ пэтми нэхъыбэ мэхъу. Абы ипкъ къикӏыу фэеплъ зэхыхьэхэри щӏэх-щӏэхыурэ екӏуэкӏ мэхъу. Майм и бгъур къэмыс щӏыкӏэ зи шыпхъу и кӏуэдыпӏэр илъэс блыщӏым щӏигъуауэ зымыцӏыхуу щыта Хьэунэжь Мишэ къыӏэрыхьат зыгъэгуфӏа хъыбар. Нобэрей зэхыхьэм и щхьэусыгъуэри аращ. Къуажэм и тхьэмадэ Разэ Алибэч яжриӏащ нобэрей фэеплъ зэхыхьэм лъабжьэ хуэхъуар. Интернеткӏэ хъыбарыншэу кӏуэда сэлэтхэр къэзылъыхъуэ Хьэмыкъуэ Жаннэ къаритыжа тхылъхэр Хьэунэжьхэ къаӏэригъэхьэжат. Розэр къыщизгъэхьэм щыгъуэ щитхурэ ирэ розэу къихьа. Хуэмурэ схэлъыхъухьу схэсурэ лэжьапӏэм къыщӏыхьэӏэми, телефоным къеуэӏэми, сблэкӏа, Ханжуева жоуэ си нэми къыщӏидза сблэкӏа. Ханжуева Розэр-тӏэ. Къэзгъэзэжри, мыбы хьэ семыплърэ жысӏэри, мыбыкӏэ курсорыр сгъажэри, и кӏэ дыдэм сеплъамэ, город Инжика жоуэ тха. Мис абдей си фӏэщ хъуакъым. Тӏанэ адэкӏэ сихьэри, уже Ханжуева Розэ Лыхуэр Лукауэ ящӏыжауэ, Луковнэ. Призвана Черкесским РВК жоуэ щыслъагъум, мис адей уху жысӏа къызэрызгъуэтар. Хьэунэжьхэ Мишэ и шыпхъу нэхъыжь Хьэунэжь Фрознэ зауэм и пэ къихуэу медицинэм хуеджати, ипэ махуэм къыщыщӏэдзауэ военнэ дохутыр халатыр щызытӏэгъам яхэуват. Си шыпхъу зауэм хэкӏуэдар дэ 41 годым дашыну хуежьэри, ди адэм ди къэкӏуэжа. Ар Эшкейм, абы школэ Эшкейм щыӏам, ди ар къиухри, медсестрауэ къиух къэкӏуэжри аби бизнес щылэжьа, мыстым щылэжьа Черкесск, Адыгэ хьэблэ а больницэхэм лажьэри, итӏанэ зауэм къежьэри, ди адэм зэрыжиӏэжамкӏэ жызоӏэж сэ. Зауэм къежьэри аби къэкӏуэжри аби нэщхъейуэ къыщӏыхьэжа, жиӏа. Папэ жиӏа, сэ нэху сыкъекӏмэ, сокӏуэ, жиӏа Хэку зауэшхуэм. Итӏанэ ди адэми и жагъуэ хъури, и нэкӏум и нэпсым къызэпижыхьри, пари жимыӏэу, добровольно сокӏуэ, папэ, жиӏа сэ. Пари жимыӏэу, нтӏэ гъуэгу махуэ си шыпхъу сыхуэсакъыж, жери абыкӏэ игъэжьагъуэ. Инжыджышхуэдэсхэр нобэ щӏызэхуэсам и щхьэусыгъуэращи, иджырэ къэс кӏуэдауэ ябж я къуажэдэс пщащэ ныбжьыщӏэр. Илъэс 90 фӏэкӏа иримыкъуауэ, Ищхъэрэ Осетием и деж щыхэкӏуэдауэ зыдыщӏэлъ къуажи райони тхауэ Жаннэ къигъуэтыжа тхылъхэм ярытт. Ахэр яӏэрылъхьэу Хьэунэжьхэр зэрыбыну заугъуейри Осетием кӏуахэт. Мемориал къуэшыкхъэм Алагир районым и деж хэлъу, тыншу кӏэлъыплъу къэзыцӏыхуа ӏыхьлыхэм я гур псэхуауэ къагъэзэжащ. Фӏыщӏэ хуащӏащ фэеплъым кӏэлъыплъ а щӏыпӏэм щыпсэухэм. Къыздэкӏуэжам я шыпхъу цӏыкӏуу фашизмэм ебэныным зи гъащӏэ щӏалэр щӏэзытам и фэеплъ пхъэбгъу къызэӏуахащ Инжыджышхуэ еджапӏэм и деж. Къуажэ тхьэмадэм пхъэбгъум и тепхъуэр техыныр хуигъэфэщащ лъэпкъым я нэхъыжь Илэрэ Фрознэ и дэлъху Мишэрэ. Дохутыр хъуну мурадхэр зиӏэ Хьэунэжь Фрознэ и цӏэр илъэс бжыгъэ хъуауэ мы еджапӏэм и пионер организацэм зэрехьэ. Нобэ еджапӏэм и ӏуплъапӏэм палъащ фэеплъ скъарыр. Пщащэм и хэкӏуэдэкӏэ хъуам и хъыбар къахуэзыгъуэтыжа Хьэмыкъуэ Жаннэ фӏыщӏэ хуащӏащ, дунейм ехыжами къыхуаӏэтащ шыгъупӏастэ. Къардэн Заремэ, Шыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Адыгейм и вагъуэ цӏыкӏухэр жыхуиӏэ къэралыбэ фестивалым Майкъуапэ деж ебланэрейуэ щекӏуэкӏащ. Хьэбэз районым икӏыу мы гъэм абы хэтащ Алибердыкъуэ щыщ Сэтэней цӏыхубэ къэфакӏуэ ансамблымрэ цӏыхубэ ӏэмэпсымэхэм еуэ макъамэ гупым хэтхэмрэ. Фестивалым щытекӏуэу къекӏуэлӏэжа артист цӏыкӏухэмрэ ахэм я унафэщӏхэмрэ яӏущӏащ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Ди республикэм щӏыхьыцӏэ лъагэ щызиӏэ къэфакӏуэ цӏэрыӏуэ Лӏымаху Алик и гъэсэн цӏыкӏухэми я цӏыхубэ фӏэщыгъэцӏэр щӏагъэбыдэжащ мы гъэм. Абы ехъулӏэу ягъэхьэзыра программэм хэт къафэщӏэщ Мейкъуапэ и деж щагъэлъэгъуари. Къафэ псынщӏэу умыщӏу хъунутэкъым. Мо я гур къиӏэту мысту иджыри къафэм дещӏым хэслъхьэжхэри ди адыгэ бэракъхэр хэту, КЧР хэту, российскэр хэту, адыгэ ӏэнэ шыгъупӏастэр хэту, зэхэту къафэм хуэдэу тщӏыри, абыкӏэ дгъэлъэгъуа, хуабжьу ягу ирихьа. Олеги, уэрей мыбыи фызгъэкӏуэн, иджы мыбы фызмыгъакӏуэ мыхъуну, жери мыбы тедубыдэри Олег, уэрей сыт жытӏами, хьэуэ къыджимыӏа, автобусыщӏэри къыдитщ аби, ахъшэхэри псори тхуигъакӏуэщ аби. Дигъэкӏуа пумэшэухьу. Сэтэнейм и къэфакӏуэ цӏыкӏухэр утыку иту есамэ, макъамэм хэт ныбжьыщӏэхэм мыр я япэрей утыкушхуэ ихьэгъуэщ. Арами, фестивалым и япэ увыпӏэр къахьащ цӏыхубэ пшыналъэхэр къигъэкӏынымкӏэ. Пшынауэ егъэджакӏуэ ӏэзэ Хьэмдэхъу Абчар мы цӏыкӏухэм зэрадэлажьэр илъэс бжыгъи хъуакъым, мы илъэсым и пэм къыщыщӏэдзауэ зэуӏуа хъуа гупщ, пщащэ цӏыкӏухэр класс бжыгъэ гуэр къызэранэкӏами, Пшынауэ зэкъуэш зэтӏолъхуэныкъуэхэу Хъубийхэ Алибекрэ Казбекрэ хьэбэздэс Хъубий Эльдар я гъусэу пшынэм хуегъэджэныр зэрыщӏидзэрэ мазэ бжыгъэ мащӏэ дыдэщ текӏар, ауэ ныбжьыщӏэ зэчиифӏэхэм я егугъуныгъэм къыпэкӏуащ хэгъуэгу куэдым къикӏа артистхэм я щхьэ кӏуауэ къызэрекӏуэлӏэжар. Гъэщӏэгъуэнщ утыкушхуэ щихьам сабийхэм я гум щыхъар къызэраӏуэтэжри. Сыкъытемыкӏ щӏыкӏэ си гур нэхъри нэхъ мыст, нэхъ куэдрэ уэн щӏидзат, ауэ сыщытехьэм щыгъуэ псори сщыгъупщэжри аби уэрэдым зестауэ сеуэт. Лӏо фызэуар ягу ирихьа, дауэ къыфпыкъуэкӏа цӏыхухэр? Ну, сэ зэрыслъэгъуамкӏэ сытымкӏэ ягу ирихьат. Шапсыгъхэм фӏыуэ пхъэцӏычыр ягъэлъалъэт, пшынэ ӏэпэхэр дэгъуэу ягъэбзэрабзэт, ягъэджэгуат. А псори уигу ирихьарэ? Псори сигу ирихьауэ сыкъэкӏуэжащ дэ. Адрей хамэ къэралым къикӏахэми, езы Адыгейм ящыщ пшынауэхэми ебгъэлъытыну сабийхэр хуабжьу фӏы дыдэу зыкъагъэлъэгъуащ. Мастер-класс жаӏэри зэхуашэсыжри руководителу екӏуэлӏахэм. Молдовием къикӏауэ профессор, Азербайджаным къикӏауэ профессор, абдей Адыгейскэ государственный университетым я профессор лэжьакӏуэхэра мастер-класс езгъэкӏуэкӏати. Къэрэшей-Шэрджэсым къикӏа ансамбль, къэпша ансамблхэр, ансамблыр дигу ирихьащ, хуабжьу пщӏэ худощӏ, щхьэщэ ину худощӏ жаӏэу ягу дрихьауэ дыкъэкӏуэжа. Мыпхуэдэ щӏыпӏэ жыжьэ укӏуэн папщӏэ щӏэгъэкъуэн ухуэныкъуэщ, абы ехьэлӏауэ хьэбэздэс цӏыкӏухэм сыт щыгъуи хуэдэу къапыкъуэкӏащ районым и ӏэтащхьэ Арэшыкъуэ Рэӏуф. Фестивалым и гугъу пщӏымэ, зэхыхьэр Урысей Федерацэм щӏэнхабзэмкӏэ и Министерствэм и нэӏэ щӏэту, Адыгэ Республикэм и Щӏэнхабзэ министерствэмрэ цӏыхубэ культурэм и купсэмрэ зэгъусэу зэдрагъэкӏуэкӏ мы ӏуэхугъуэр хуэгъэзащ Ипщэ Урысейм и ныбжьыщӏэхэр гъуазджэм жыджэру хэту щегъэсэным. Мы гъэм абы къекӏуэлӏат Астрахань областым, Краснодар крайм, Абхъазым, Украинэм, Къэбэрдей-Балъкъэрым, Къэрэшей-Шэрджэсым, Адыгэ Республикэм, нэгъуэщӏ хэгъуэгухэми я артист ныбжьыщӏэхэр. Адыгейм и вагъуэ цӏыкӏухэр фестивалыр щӏэнхабзэм ныбжьыщӏэхэр пыщӏауэ къэгъэтэджынымрэ зэчиифӏэ цӏыкӏухэр къыщӏэгъэщынымрэ щхьопэ. Къардэн Заремэ, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Азербайджаным и къалащхьэ Баку щекӏуэкӏ Европей джэгухэм цӏыхуцӏэ кӏэлъоплъыр. Абдежым пашэныгъэр щиубыдащ Урысейм и лӏыкӏуэ гупым. Медаль куэдыр къалъэщащ бэнакӏуэхэми. ӏэхуитлъэхуит бэнэкӏэм деж чил 93 къэзышэчхэм я утыку ихьэгъуэхэм бжьыпэр щиубыдащ Налшык щыщ Джэдухэ Ануар. Къыжыӏэпхъэщ Баку деж Ануар дапщэрэ щымыбэнами, зы бжыгъэ къыпыщытахэм зэрыримытар. Дыщэм къыдыщӏэбэна тырку пелуан щӏалэ Демирташ Санер дакъикъищ иримыкъум хигъащӏэри текӏуэныгъэр къилъэщащ. Адэкӏэ фыкъыхэплъэ Ануар иужьрей алэрыбгъу итыгъуэм зэрынигъэсам. Ди тыгъэр и кӏэм нэсащ, езыгъэкӏуэкӏар Брат Муратщ, фӏыкӏэ, Тхьэм фи ӏуэху къывдиӏыгъ.